kua kopoua a Shane Taurima, kaiwhakapāho o mua, kaitoronga pū o mua, ā, hei tāhuhu rangapū hou o Whakaata Māori. Kāre kore he mahi nui kei mua i tēnei uri o Rongomaiwahine me Ngāti Kahungunu. Ko ngā raru ā-pūtea, ko ngā raru ā-kaimahi me te arotaketanga o te ao pāpāho Māori ētahi ngaru nui hei wāwāhi mā te ihu o tōna waka. Anei rā te pūrongo a Irena Smith. He kaihautū hou i te waka Māori nei, engari he tautōhito i te ao pāpāho. Tērā anō te wā i whakatā ai ahau i roto i ngā mahi pāpāho nei, ā, i huri atu ahau ki te whai i ētahi atu ara, ā, ko aua ara pūkenga anō, ā, e whakakaha tonu ana i ahau. Ā, ngā mahi i roto i ngā hapori, ngā mahi i roto i te whare pāremata, ka mutu, ngā mahi anō i hāngai ki te whakawhanaketanga o tō tātou ao Māori. Nō tērā tau ka tīmata a Shane Taurima ki Whakaata Māori hei kaiwhakahou i ana whakahaere, matua rā ki ngā hōtaka kawe kōrero. Me whai whakaaro tātou i ngā wā katoa ki ngā whakarerekētanga i roto i te ao hangarau, kātahi ka rua, i roto anō i te whakaaro ki ngā momo ara e whāia ana e te hunga kaimātakitaki. Ko tana whāinga matua he ārahi i te kaupapa ki roto i ngā rā kei tua o te ao pāpāho Māori me te kawe i ngā tūmanako whakarauora i te reo Māori. E mōhio ana mātou me aha rā mātou e tutuki ai i a mātou ngā whāinga me ngā wawata o ngā mātua tīpuna, engari kāre e kore mā te, mā te rauemi eke rawa ai tērā i a mātou me ā mātou mahi. Heoi, kua mimiti haere ngā pūtea whakahaere i te hunukutanga ki Tāmaki ki te Rāwhiti, ko te whakapiki ōna pūtea tautoko tētahi o ngā hiahia i te tahua pūtea a te kāwanatanga ka puta āpōpō. E kōrero tonu ana ki ngā minita, ki ngā kaiwhāngai moni anō hoki pēnei i te Māngai Pāho me Te Puni Kōkiri, me te pai o ērā kōrero. Kāre e kore, He wā anō pea e noho ai anō mātou ki te kōrero mō tērā āhuatanga. I roto i tōna tau 15 ko te whakahau a te Tumu Whakarae hou, mā te manaaki, tautoko hoki a ngā iwi, e whai tuarā tonu te taonga mō ngā rā kei mua i te aroaro. Irena Smith, Te Karere.